uno de tus perros guardianes. No sé por qué está tan agresiva. Ya le ofrecí mis disculpas. ¡Disculpas nada, chica! Por tu culpa, mi amiga Mesalina perdió a su bebé. Y eso es una cuenta que tienes pendiente. ¡Pero conmigo! No se imagina, Catalina, lo que me duele la pérdida de ese niño. ¿Qué vas a estar sintiendo tú nada? ¡Desgraciada! ¡Asesina! Yo no sé cómo tú tienes el descaro de seguir viva después de todo lo que has hecho. Tú no tienes moral, no tienes vergüenza, no tienes ni la más mínima decencia. ¿De verdad tú te ibas a largar y dejarnos? ¿Y a qué viene esa pregunta, señora Valladares? Que yo sepa, usted se fue de esta casa y me dejó absolutamente solo. Y ni siquiera me preguntó si me importaba a mí. Está bien, soy un cobarde. ¿Y entonces por qué quieres seguir conmigo, Cecilia? ¿Dónde está? ¿Dónde está mi hija? ¡Paulina! No se acerque. No se acerque, le robó. ¿Dónde está? ¿Qué le hiciste a mi hija? ¡Lo odio! Te juro que voy a hacerle pagar toda, toda mi desgracia. ¡Bárbara! ¡No se acerque! ¡No lo intente! ¡Deténgase! Si lo mata, nunca más vas a ver de Aurora. ¡Deténgase! Nunca, nunca en tu vida te vuelvas a meter conmigo. Si quieres el respeto, te lo vas a tener que ganar. ¿Y qué tengo que hacer? ¿Acostarme con usted como lo hace el dueño de este hotel? En la cárcel visitando a mi marido. Boris es mi amigo. Siempre supe que te interesaba y que me lo querías quitar. Porque eres una regalada, eres una buscona y eres una cualquiera. Y tú eres una mentirosa y una resentida. ¡Ay, tú voy a matar! ¡Tú voy a soltar! ¡Mierda! ¡Mierda! ¡Qué suerte la mía, eh! Esta tarde estaba yo en la maestranza, matando un toro. Y ahora estoy aquí, tocando esta piel de porcelana china. Guapa. Aquí tienes a tu sinvergüenza, con una golfa de medio manto. ¿Toñito? No es lo que parece. Está una prima mía de Sevilla, que hace noche aquí en Alazana, y digo, voy a visitarla, tomarme un vinito con ella. Una mentira más y te hago tragar el capote. Este es el individuo del que te has enamorado. Un farsante y un buscavidas, que seduce igual a una señorita que una ramera. Más respeto, ¿eh? Que yo he toreado con los más grandes. Salí a hombros de la maestranza, ¿no? Tú no vales ni el polvo que te roza la cara en la plaza. No te vuelvas a acercar a mi hermana. ¿Estamos? Eugenia, volvemos a casa. Niña, te juro que esto no es lo que parece. Que este que está aquí de frente solo tiene ojos para ti. Aquí traigo el vino para seguir con la juerga, mi lucero. ¿Y esta quién es? ¿Tu prima la devuelva? No, hombre. ¡Eres un canalla! Sí que... Estúpido. No te quiero volver a ver en mi vida. Eres despreciable. Tenías que ser amigo de Carlos Alberto Almazán. María José, quizá... Tú... ¡Cobarde! Te odio por haber abusado de mí. Por jugar con mis esperanzas, con mi pobreza. Te odio. No me importa, pero vas a ser mía. ¡Déjame! Mi versión es... que tú estabas enamorada de mí. Y que por voluntad propia... me cediste todo. Y luego te enamoraste de otro, me abandonaste y... y ahora regresas para que te devuelva todo. Suena bien, ¿verdad, Martina? ¡Desgraciado! Martina.
matrimonio. Ha sido un infierno y tú lo sabes. Sofía no me acepta en su habitación. No me acepta porque no le da la gana. No me complace como hombre. Y he tenido que buscar en otro lado lo que ella a mí no me da. Teresa. Martín. Estoy aquí. Hola. ¿Cómo te ha ido? Bien. Bien, bien. ¿Y tú? ¿Alguna novedad? No, todo bien. ¿Y tú? Es para mí, doña Carlota. No, linda. Esto pertenece a Polonia, como todo lo que haya dejado su marido. Que en paz descanse. Pero viene mi nombre. Te mereces una paliza por insensato. Debiste entregársela a tu patrona. Discúlpelo, doña Carlota. Yo fui la que le dije. ¡Tú! ¡Siempre tú! Vete de mi vista y llévate a este bueno para nada. Déjame que te explique nada lo que parece, te lo juro. Claro que las cosas no son como parece, porque tú parecías mi amiga. ¿Qué escándalo es este? Elena, ¿qué está pasando aquí? A mí no me mira. No, por favor, mírame. Más nunca en tu vida me vuelvas a hablar. Y más nunca me vuelvas a poner una mano encima. Tu mamá y yo somos amantes y vamos a tener un hijo juntos. Terminó conmigo y por una confusión terminamos siendo novios otra vez. Y yo no quiero eso, Anate. Yo amo a tu mamá. Mira, cállate, animal, cállate. Es que tú no entiendes que me estás destrozando por dentro. Pero cálmate, Anate. Por favor, entiende. Mira, no es tan complicado, ¿eh? Solo tienes que ser más mente abierta y ya. ¿Quieres que te entienda? Eres un cínico, un poco hombre. Me estás engañando con mi propia madre. Aparte, jugaste conmigo sucio. Me enamoré de ella. Es que tú no te escuchas, imbécil. Mira, yo a ti te odio, te detesto. Y encima vine a decirte que no tienes un hijo con ella. Esto tiene que ser mentira. No lo es, Anate. Tienes que saber toda la verdad. Voy a tener un hijo con tu mamá. ¡No, no, no! Yo te dije que no te aparecieras por aquí. Nada tiene que ver nuestra vida con esta casa. ¿Qué es lo que te pasa a ti? Es que tú no estás conforme. Yo no te tengo un apartamento montado a todo lujo, con todo lo que tú quieres, con todo lo que te gusta. Todo lo que a mí me gusta, mi amor. Bueno, entonces, ¿qué tienes que buscar aquí? Pero bueno. No te lo dije. Es que definitivamente, chica, tú haces lo que te da la gana, como todas las mujeres. ¿Qué estás pasando, Armando? ¿Qué es lo que te pasa, chico? Cónchale, no se te puede decir nada. Ni siquiera tiene sentido del humor. Un momentico, ven acá. Suéltame, Armando, suéltame. Quédate tranquila. Te vas inmediatamente de aquí. Te vas y te quedas encerrada en el apartamento que bastante me cuesta. ¡Vete! Sí, me voy a ir, Armando. Pero estas me las pagas. Me las vas a pagar. Lo que quieras. Mira, muchachita, a ti te estoy... Mira, yo no tengo nada que hacer contigo ni te estoy esperando tampoco, así que te me apartas ya. Claro, claro que me voy. Pues primero, toma esto para que aprendas a respetar a los hombres casados, ¿oíste? Solo que no lo vuelvas a hacer. ¡Nejeta! ¡Estúpida! ¡Nejeta!